Bantuk kan Khrihfabu kong chimnak caan ṭha kan ngeih caah ka ruat tuk hringhran ti si ka vun chim ka duh. CMC a rak liamnak hi Korea ah hin 1998 le kum riat ah Dr. Dennis Sumawng hi a rak phan i cuticun tumsa tumsa tein CMC ah pei Lai hi ka run karh thluahmah ka run karh i 1994 ah khan Dr. Harvard Tung Ceu nih Myanmar Mission timi kha run karh i kum cawng ah hlan i German inn pawng te khi si. Min hi hau lem le lo hi hmanthlak kum khat nih ti lawng si lai. Hello. Atu Pu German inn pawng te ah khin an rak an rak tuah i cuka cun Kawl in an rak pum hna. An rak pum hna i ka lei khin a cheu, Chongyang ni lei khin a cheu ti kan um hna i kannih nih kan duhmi cu Laimi bawmh le chan India le a harmi zong bawmh chan kan duh tik hna khat le khat lei khi kum ka rak har tuk. Ah cu zeihmanh hi ning te hin cun a rak si kho lai lo ti kan u le pawl nih kan rak ruat lengmang i a hnu ah cun Pu Sui Hmung kha Korea sin rak kaimi ton le chawnhbiak ding khan an rak thlah. Pu Robin Hun Robin Hung kha rian a ṭuanmi pawl chawnhbiak ding khan an thlah hna i cuticun pakhat an i chawn bia hna i kum 2002 December thla ni 24 ah khan atu kan president pa Pu Than Peng le Pi Tin Dim nih hin Christmas an run don piak hna i cu Christmas an run don piak hna ni cu hihi te hi hmanthlak hi a si. A fian cu a fiang lo ngai te. Ya khi kan phau poih ruang a si. Lei kan hnih lei zongah kan hnih zongah a fiang hna lo ding si caah hin te te cu kan zoh piak ko law. Te cun a hmunhma hmanh khi vun zoh a si ahhin cun inn zong khi a si lo i sehzung chung facang tun bantuk palet me tun bantuk lah ah khin rual ai i cuticun har le sa tein citizen rights an rak tong hna i cuka cuka cun khuakhan lairel ṭin ah an run leng hna a zei hmanh si ah Laiholh umnak zong hi thawk ve cang ko si ti kha bia a rung um i cuka ahcun hruaitu kha minung panga a run thim hna i Pu Robin Hmung, Pu Ngun Sang, Salai Sui Hmung le Pu Cung Hu, Pu Than Peng hna hi hruaitu ahcun an run thim hna. I cu hruaitu an run thimmi hna cun sa tete kan rian kan run ṭuan i nihin ni ah hruaitu phun nih a rak kan tanpiakmi, a rak piakmi rak ta rak tangmi cu hika zawn hin ka president pa le cun Pi Pi Kim Rachel le Pu Tuan Sang hi anmah pathum hi CN, CNC rak derh i a rak ummi pawl cu an si. Cuticun kum 2003 February thla nihnih in Laiholh cu Honorary Myanmar ṭhiamṭhiam ah khin an run i pum i cu ni cu NCF a chuah ni aa thawkmi ti kha an run kan na tuanbia in chiahtakmi si. Hi lio ah hin a pumh sawhsawh in si loin timhmi te an run nei i cucu Bible caang te tlangtar an run nei. An Bible tlangtar cu na umnak thlam kha ngan deuh in sa, a hri kha sok hna law a tung kha fehter chinchin hna. Isaiah 54 caang 2 in caang 3 kha an run tlaih i cuticun an run kan hruai thluahmah i LCF cu kan run ṭhang chin thluahmah, kan run ṭhang chin i hi cu hmunkhat te ah pumhnak hi thlahnih a bik khat, thatum a bik khat ti si loin thakhat a bik khat ti tal hi cu pumh khawhnak ding hin run i zuam usih ti kan kawl khang hna i Sia Philip William Mang nih Suyu Station pawng pin ah khan a rak pumhpi hna i May thla nikhat tiang hi voithum an rak pum kho. Cuticun kum 2003 July thla nithum in Pu Reverend Hmung nih khan Kharibung Station pawng ah khin pumhnak a run hmuh i cuka ahcun thlakhat ah voihnih an run i pum. Cun kum 2009 in kum 2011 tiang khi toksan zong kan run pum i cu PN cu Kim Rachel nih a run hmuh piak i cuka cun kan run pum. Cuticun kan um lengmang i PN hmunhma ṭha deuh kha kan herh. PN kha kan i pumhnak ti zong tangka pek in kan i pumhnak ti zong um tikah ti man mei man hi ti bantuk ti ah khan kan nih ca khi rak si caah zei man si innpa sak fuh ko hna si law hmunhma ṭha deuh le kanmah ca zalong deuh in kawl si ti khan kuan khang than i atu Kechan le sin a kaimi saya Cung Bawi nih khin ka cun hin pastor pa kha vi na tuni cuti cun ka cun hi inn cungah khin an si kan kum si a hnu ah inn cung kha an va whole system kan thlen ruang hin inn tang hin kan i ṭhial a si nihin ni tiang hi inn tang te hi kan nih zong nih hmun tang ka tang te i ṭhial ko si tiah kum tin te hi simanking tuah a si natein hika te um deuh rih ko sih three te si ko hi a ṭhat zong an ṭha hi nuam nuam kan i nuam ko hi tangka zong kan khong ti ka si ti te hin minung 186 kan si tiang zong ah hin zalong tein pumhnak kan nei kho i Christmas le kum thar dah lo ahcun hika cun kan i za ko ti si caah tu tiang hi hika cun man hin kan i pumhnak cu a si. Cuticun kan run kal i kum 2005 February thla ni kua in khan LCF in CCF ah kan thlen a si. Cu kum 2005 February thla ni kua cu CNL CCF nih phunghram an sermi a si i cu thawk ahcun support te hna pawl, Culture and Literature Committee te hna pawl le nubu hei ti bantuk pawl kan run ser in kan hruai i kan phunghram cu duhsah duhsah te hin an run ser an run remh thlak thluahmah ti ruangah ti ahcun kan ṭhitṭuinak ah hin kannih member hi cu nihin ah an ra i thaizing kan kir a fresh taktak mi member ka sa phun tin kan um lang ka hin kan van hmun ah atu ina hi ti bantuk pawl an rak ra kum nga si cun an kir nu cu a rak tlawng ta mi si an kai san si an di cun an kir kum ko kum hra kum ko zongah CMC rian CMC dirhmun an theih ko bu hin tung ṭhan lam ti hin tun ṭhan lamang i thil um ti hin kan phunghram te nih hin phek ṭhup in kan tlai seh law cun rian a run ṭun a kan changmi nih hin ṭha te rian kan run ṭuan khawh lai ti ka si i phunghram cu nikum tiang ah khan revise kan run tuah ṭhan i atu kum kum dongh meeting zong ah hin kan phunghram cu revise ṭhan ding ka si i kan revise lengmang nak a ruang cu ṭha deuh le thil deuh tein kin khit deuh tein i bawm kho hna si law i zohkhenh kho hna si ti kha si. A ruang cu hika zawn ah hin i kal te hna pawl hi cu cozah lei phung zong nih khan a huap lo ti bantuk a si. Mah Khrihfabu tal hin ralvennak timi kan thawhmi ti tal i bawm kho si kan lawh hnga timi lei a si. Kum tin te minung pakhat thong hra peng ralvennak kan thawh cu kum tin te thong minung thong hra minung pakhat thong hra kan kan thawh bu cun Khrihfabu nih a zei kum nan si ah hi cu thlakhat ah kum khat ah ting khat te ka thawh ve ko lai a ti. Khrihfabu zong nih ting khat te kha kum tin te a siah chungtel zong nih thong hra cu kum chiah tu cu ṭhahnem te khi an si cang i cucu report te hna kan pek tik i kan hmuh khawh lomi catang pakhat cu thih lo kan tong ti hin hin tiang kan nei bal lo cucu Pathian kan thangṭhatnak bik a si. Ai zong hin ka report pek tik zong hin khi catlang tlang khat te cu tel hram hlah seh ti hi kan saduhthah a si. Kan tel sual hmanh si ah kan ralvennak te tel hin i zohkhenh kho si ti si caah hin Thupawl lakah ralvennak te cu bel lo tein run i zuam lengmang le run forh lengmang a si i April thla tiang khi a deadline a si. April thla tiang ka thuh dih. Mah hnu i thuh lo a si ahcun tikhin cung le kaiter le EC ti bantuk kha kan phunghram in an theih ko lai. Hi EC tiang i konglam ka ceih cu a ṭha lo mi cu si caah hin kan phunglam phai ti kha theih khawh kan run i zuam tawnnak cu a si. I kan i zohkhenhnak a zi pi te kan run ruahmi cu Chin Hau hi si. Hi Chin Hau hi kum thong le kum li in kum thong le kum thum in CMC run derh a si ko nain kum thong le kum li ceu ceu in Chin Hau kan nei kho i cu Chin Hau cu an kong i kan rak ummi Pi Kim Un he anmah ṭheo ṭheo in si ko anmah lio khin ka zong khi an thlang i Indonesia ah rian ka ṭuan ding khualtlawng khual ah rian ṭuan ding kan si caah khan hika zong hi bak te hi nanmah nih run hmang ko u hrut bak khin run hrut a si i tiah pei Kawlpi cu TV ṭhutdan hi ti bantuk a chung an neih ciami thil vialte kha an run chiah ta hi an kha kawl khual ah khan rian an va ṭuan i cuka cun cu general meeting nih kan chin hau ti ka si. Cu lio i sial ṭha a ka sualmi cu CM CCF nih sial ṭha kan nei lo chin hau lawng kan nei an ti ti ah khan chin hau chin hau chin hau peng si khuazei hmun kan kalnak paoh ah kan nih cu sial ṭha kan nei lo chin hau kan nei timi Lai inn Lai sak te kan ti lai cu ti cu kan kan nei hna in kan inn le kan lo ti hi phung le phai ti khi an nei i pang ti zong kan ta tawn lai cun khuachia le cun khat cozah lei an ra sul lai ti kan phan caah kan khuachia kan phung caan um lai kan bunh caan um lai ti cu a zei kum a si member pakhat cio nih kan i thitnak le ram einak ti kan dinnak a simi Chin Hau phung le phai ti cu theih piak khawh kan zuam hram u. Chin Hau khuachia ahcun Chin Hau neitu nih khin inn pawng hrawnghrang ca hrai a tam tuk e hei ti bantuk tete bia tete khi tampi a thei lo ding Khrihfabu kan sinak ding khi cun Khrih atu Chin Hau nih a wai chung te khi zei vial dah tuah khawh a si khi a wai chung khi zei a wai chung phun luh bak khi zei bantuk phun kan neih timi khi mah kan phung ti um caah hin fek tuk in zulh khawh zong le zum hna usih law group tete kan si zong khi pehzulh in tuah kho hna usih. Leng tu tin te hin thong an thut lengmang khi ko ma hin kan buai ka zum ni still la hin ka ka ti si ti khi si kan di thiam hin khi kan si cun khi ral khi kan doh khawh lai i cun kan kan theih lo ruangah a rak cang sualmi thil rak tam tuk ti ti cun phung le phai timi cu har taktak mi si. Internet kan hmang peng, Facebook kan hmang peng ko nain Facebook a phung le phai khi a hman zia ka thiam nei lo ding khi si nain ka theih lo mi ka pah si kan pah si sung sung kan hman kho bantuk khin ziak lan hi a fawi te. Nain kan nih phung kan kanmah nih kan tuahmi kanmah nih kan tuahmi phung a si caah hin kanmah nih sung khawh hrimhrim kha cu kan i zuam hna si ti hi kan chim ka duh. Chin Hau kong tampi kan chim ning a um ko nain tiin na cun chim a ṭhat lo caah tampi kan phai ti tu kha zohkhenh khawh tu zuam dingin kan sawm chih hna. Hi CMC hi tinhmi panga ngei in kan hruai. Cu tinhmi panga in kan hruai. A pakhat ta ah hin Korea a phanmi Chinmi dihlak nih Pathian dawtnak kan cohlan i kan i nunpi khawhnak ding caah ti hi si. Chinmi kan ti tikah hika zawn ah hin Khrihfa a si ko nain pial sualmi cun Khrihfa a si lomi Chinmi zong an rat tikah ka zong hi kan i dawrnak le amah bia kan i hrawmnak a ding caah ti khin pumhnak hi kan nei i atu bantukin suimilam pathum in panga tiang kan i pum. A zei bantuk pui kan neih paoh ah pumh te cu hrilh hlah usih kan ti i puai kan neih ko zongah hika zawn te hin bulletin te hi kan caan te ṭial i pumhnak kan neih tawnnak a si. Cun zarh khat ah Zakhat ah zarhdongh ni khin mino pumhnak zong kan tuah a si i Chin Hau hi mino pumhnak um lo paohpaoh cun zarhte caan sungah kua peng in pumhnak a si. Hi kanmah pumpak cio sharing kan i tuahnak caan le Pathian kan thangṭhatnak caan khi kan hmuh tawnmi a si i khuachia ahcun a leng zong kan chuah i Pathian nih a kan pekmi Pathian a thil tuahmi khuaruahhar thil zoh pah in Pathian kan thangṭhat caan zong kha a um. Pathian min liannganternak le Pathian rian thuk deuh le kau deuh in ṭuan khawhnak ding caah Pathian rian thuk deuh le kau deuh in kan ṭuan khawhnak hnga ding caah hin Rakhine ram te hna ah khin mission rian kan vun ṭuan i cun kanmah nih kan ban kho lo. Minak kan ti tikah Uganda hei ti bantuk lei pawl mu bantuk kanmah pumpak in khin ka tuah khawh lo ṭuan khawh a si lo caah le zeitin kan si ah Hindu Khrihfabu hi khika lei ah khin rian a ṭuanmi a si. Cucaah khin kannih zong cu khika lei ah khin rianṭuan kan i tel kho ve ding in kum khat ah ting hra lengmang hi Hindu Mission Sunday ah khin laksawng an pekmi hna mi a si. Cu kan laksawng pek hna a ruang cu kanmah pumpak in mission rian kan ṭuan khawh lo caah nanmah hmang in mission rian kan ṭuan ṭuan ve timi kan van pek hna a si i cun kannih kan min hrimhrim hi Chin Mission Church ti a si i mission lei hi kau deuh taktak le thuk deuh taktak in kan pawng kan kam pawl ca zong ah khin he tiah Pathian theih khawhnak hnga ding caah khin tu ve a si i khatalei kan chim ahcun CND te hna pawl i biatak te kan tuahnak a ruang cu CND khi a sawhsawh in pakhat le ka tuahmi khi si lo. Kannih CND kan tuah dan cu hramthawk thlacam a um i cun a donghnak thlacam um i caan le caan thlacam um khi khi kanmah nih Khrihfami kan sinak kan langhternak hna le zumlotu pawl an um ko zongah khi ning hi kalpi ruangah khi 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 a sin kan rianṭuannak kong khi an si chih cu si. Sinak CMC chungtel dihlak chiat ṭhat kan ton tikah kan i zohkhenh khawhnak ding caah ti hi si. Ṭhitum te hna hi a hlan ah cun a si ti ahcun kan phung hrimhrim ah khan ṭhitum a tuahmi cu thonghra va pek si. Va kal i phun zong kha kan nu zat pek ṭhan phung ti bak kan rak pek si. Mah ti bak cun chiat ni ṭhat ni a rak zoh taktak mi kan si hna i atu kan ṭhat ni kan kan ṭhat chiat ni ṭhat ni ahcun Chin hak ti zong ah khin pumhnak kan nei hna chiat ni kan ton zong ah hmunkhat tein kan phung nih a phurhmi a si khan cun Chin hak ti ah khin thlacampinak le ngaihchiatpinak kan tuah tawn hna i ṭhat ni kan ton tikah cun ṭhitum ti hna pawl zong kan va kal i kan sian tawk in tangka kan pi ah khin hla te hna zong in kan run sunlawmhpi hna le kan dawt hna tawn. Cun tinak hi Chinram le Chin miphun bawmhchanh cawisan ding caah ti si in Chinram kan ti tikah hin amah Chinram khi a si Chin miphun kan ti tikah India ummi zong khi si ko, Malaysia ummi zong khi si ko, hmunkip ummi kha cun Rangoon ummi he ti bantuk nihin ni tiang ah Lairam le Lai miphun cuanhnak timi te khi kum tin te kan kan neih i kum cheu ah voikhat kum cheu voikhat tiin kum khat ah voi hnih kan kan tuah lengmang nak a si. LBC te hna pawl i kum ka sin te hna an tuah nak hnga ding ca computer hna tuah computer hna tuah mi pawl khi an hmuh ahcun rak sawh ri na rak rai ah mah computer te kan kan tuah kha kan tuah tan theipar tete khi mi hmasa a si bantuk in tuahmi khi Lai le Lai Lai miphun caah cun hmual rak ngei tuk hringhran mi CMC kan si. E kan nunphung le kan caholh kin ṭhanchoternak ding caah ti hi kan i hmaithlak ve mi a si. Cucu Thopui kan ti. Thopui cu chanthar in Chin kum thar tiin zawhpi kan timi zong hi a ṭhat a si ahcun zul ve ko si kan ti. Chin kum thar ti cu tuah khawh kan i zuam ve. Cun Senri cazual tu hi cu a chan hi um sau ngai cang mi tiang hin thakhat a hlan ahcun thakhat ah voi hnih rak si nain atu ahcun thakhat ah voi khat hi caan hmaan deuh te hong kan sawhpiak khawh cang lai kan lawm tuk i hi Senri cazual te hna zong khi CMC nih aa tinhmi lakah a tungtlang nganpi khi an si. Cun Chin Yada le hna pawl kan va tuah tik zong kan va kal i Laila kan thiam ti cu si lo nain a thiammi nih kha kan thiammi cio kan i phun hna he te kan cawng hna i fellowship ngei pah in kan tuahṭi hna i Lailam hna kan lanmi zong khi CMC nih biatak tein a rak tinhmi a si. I thopui kan tuahmi zong hi CMC aa tinhmi a si. Sani cazual zong hi CMC nih aa tinhmi taktak a si ti kan thinlung te ah kan um kho hna usih law Chin Myo nih te hna pawl khan le Thopui te hna pawl nih tak tak te i vun i tel khawh zong kha thar deuh tein vun i sawm kan duh hna lawng ti ahcun kannih hi kan member kan si kan tam ngai ko na tein a leng lei kan chuah paoh paoh khin 40 50 hrang hi kan si deuh hna. Khua si ca si le hi bantuk put ke in sik ca tam si deuh ve ngai cu lum deuh zong i hna si law CMC mithmai langhter kha i zuam lengmang hna usih ti kan in sawm hna. Cun a donghnak ah mi sinin ka theihmi bia pakhat nan sinah in hmuh duh hna mi cucu a hlan ti ah hin Pu Ṭuan Sang hi UNHCR kan rak kal i Simon chung i kan rak kal i kanmah nih nan Khrihfabu cu kan i support hna lai i ka theihmi Khrihfabu ummi cuka cun nan vun kho ve lai maw? Kan ti. A kan cu kan duh lo ko seh nan ve lo thei kan nih cu amah te aa ukmi le aa hruaimi kan si caah hin kan herh lo i ti tein rak ti hna. I cu bantuk cun hruaitu te kha an thin rak khoh rak khoh rak khoh tuk i nihin ni tiang ah rian in zeitin kan ti ti ahcun khina bu khi an i hruai ning a ṭha i nikhat hnu nikhat an ṭhangcho chin lengmang va leng hna u ti khi si. Hi nihin ni tiang hin kan Khrihfabu rak hlat ding le rak lehla ding hin Korea pawl, university siangngakchia pawl, NGO pawl ti ti khin an rak rai hlat lengmang a si. Atu bantuk tein mithmai ṭha kan neih bantuk hin hmailei zongah CMC hi run dirkamh rih u law mithmai ṭha run siter rih ko u law Pathian a din ding ah run langhter hram ko tiah bia ka donghter tampi ka lo.